башлайбыз. Біләһең, Майсилә, һәмле сәнгать дөньяһы шундай бай, мавыктыргыз. Беҙаса һәсерҙәр унда күп әле. Бөгөн нинди сырасабыз, Сәмәкәй? Һине, анауҙағы бәпестәрҙе, һәмле сәнгать жанрҙары менән таныштырыуҙы дауам итергә иҫәп. Я, башла һуң. Портрет менән таныштык. Бөгөн сиратта нимә? Һәмле сәнгатьтең жанрҙары күп ул, Айзилә. Беҙгә килгән ҡосаҡ-ҡосаҡ һүрәттәрҙә иң күбе нимә төшөрөлгән һуң? Портрет, натюрморт. Тағы ла тәбиғәтте төшөрөргә ярата йәш рәссамдар. Йәғни пейзаж. Пейзаж ул тәбиғәтте һүрәтләү. Тәбиғәткә йылға, күлдәр, урмандар, болондар, болоттар, тауҙар инә. Әле мин һанаған тәбиғәт күренештәрен һүрәткә һалһаң, шул пейзаж була. Аңланым, Айзилә? Пейзаж һүҙен ҡайҙан уйлап тапҡандар? Һүҙҙең асылына төшөнөргә миҫәбем. Теләһәң аңлатам. Пейзаж һүҙе француз теленән килеп ингән. Тирә-юн, ил мәғәнәһендә йөрөй был һүҙ. Һәмле сәнғәт донъяһында иһә тәбиғәтте һүрәтләгән картиналарға, һүрәттәргә ҡарата әйтелә. Акварель оҫтаһы Ҡасим Дәүләткилдиев, портрет оҫтаһы Әхмәт Лотфуллин, пейзаж оҫтаһы кем? Башҡорт һәмле сәнғәтендә пейзаж оҫтаһы булараҡ танылған рәссам Борис Домашников. Уның пейзаж картиналары ныҡ күп, Айзилә. Бер нисәһен күрһәтә алам. Рәссам нимә төшөрөргә яратҡан? Зифа буйлы ҡайындарҙы. Борис Домашниковтың күп пейзаждарында ҡайындар һүрәтләнгән. Ана, ҡара. Рәссамдың 1974 йылда яҙылған «Тағы ла яҙ» картинаһы. 1981 йылда яҙылған «Был ҡайындар». Ҡайындар тураһында 1983 йыл. Өфө эргәһендә яҙ. 1954 йыл. Ысынлап та рәссамдың пейзаждары иҫ киткес. Эйе, тәбиғәттең илаһи матурлығын һүрәтләү өсөн күпме таҫыллыҡ, оҫталыҡ кәрәк рәссамға. Беләһең, Майзилә, пейзаж ижад итеүсе рәссамдар гел тәбиғәтте күҙәтергә ярата. Төрлө ваҡыттағы торошон күреп, өйрәнеп, сағыу картиналар ижад итә улар. Эй, Сәмәкәй, беҙ бөгөн берәй рәссам менән осрашабыҙмы? Бының өсөн беҙгә тәбиғәт ҡосағына сығырға кәрәк. Уныһы нимәгә тағы? Пейзаж яҙырға, тәбиғәтте үҙ күҙең менән күреп. Юҡты һөйләйһең, Сәмәкәй. Рәссам картинаһын күңеленән дә яҙа ала. Уныһы ла дөрөҫ. Тик сәскә, ағастарҙың уртаһында тороп яҙыуға етмәй инде. Тәбиғәттә төҫтәрҙе уйлап табырға ла кәрәкмәй. Ул күҙгә ташланып тора. Юҡ, бармай. Ваҡыт әрәм иткәнсе һүрәт төшөрәм. Эй, юҡҡа ҡарышаһың, Айзилә. Бәлки, берәй рәссамды ла осратырбыҙ. Әйҙә, тәбиғәтте күҙәтергә. Юҡ тинем бит. Улайһа, мин киттем! Сәләм, Роза. Сәләм, Сәмәкәй. Нимә төшөрәһең ул? Бына мин пейзаж төшөрөргә сыҡтым. Вәт шәбәй! Анауҙағы бәпестәргә пейзаж тураһында аңлат әле. Пейзаж ул тәбиғәтте, тәбиғәт күренештәрен төшөрөү була. Әле нимә төшөрөргә уйлайһың? Бына ошо пейзажда мин бындағы юлды һәм уның артындағы ағастарҙы, ошо имәнде төшөрөп ҡарарға ине. Тәүҙә ҡайҙа нимә торғанын урынлаштырырға кәрәк. Мәҫәлән, ошо имәнде билдәләйем. Ул алғы планда торғас, уны сағыу төҫтәр менән күрһәтәбеҙ. Яҡын предметтар пейзажда һәр ваҡыт сағыу була. Ә арттағы ағастарҙы инде беҙ тонығыраҡ төҫтәр менән күберәк зәңгәрҙе ҡушып төшөрәбеҙ. Ҡояшлы көндә күберәк һары төҫтө ҡулланабыҙ. Ҡояшлы, матур көн менән аңлашыла. Һалҡын, болотлы көн булһа? Һалҡын, болотло көндә йәшел төҫкә күберәк зәңгәрҙе ҡушып һүрәтләйбеҙ. Мәҫәлән, ошо ағастарҙың күләгәләрендә лә ошоно ҡулланырға кәрәк буласаҡ. Роза, Айзиләгә, Симәрҙе ҡараусы бәпестәргә
Аңлат әле, пейзажды ҡайҙа төшөрөү уңайлыраҡ? Пейзажды фото рәсемдәрдән, китаптардан ҡарап та төшөрөргә була. Ләкин ысын барлыҡта булған, ысын тәбиғәттә төшөргәне барыбер да яҡшыраҡ килеп сыға. Сөнки унда беҙ ысын тәбиғәттәге төҫтәрҙе күрәбеҙ. Шуға ла мин күберәк тәбиғәткә сығып төшөрөргә тырышам. Әлбиттә, пейзажды шулай уҡ уйҙан төшөрөп була. Ләкин ундай һүрәтте тик күҙәтеүсән пейзажистар ғына төшөрә алалар. Ҡышҡы пейзажды тышҡа сығып төшөрөү мотлаҡмы ул? Һыуыҡта һүрәт төшөрөү ай-һай ҡыйындыр ул. Әгәр дә рәссамдың теләге булһа, ул әлбиттә тышҡа сығып ҡышҡы пейзажды төшөрә ала. Ләкин күбеһенсә улар тәҙрәнән генә ҡарап та төшөрәләр. Сөнки ҡышын тышҡа сығып төшөргәндә ҡулдар өшөргә мөмкин, һыу боҙға әйләнә. Роза, ә һин күберәк ниндәй йыл миҙгелен төшөрөргә яратаһың? Күберәк миңә йәйге һәм көҙгө пейзаждарҙы төшөрөргә оҡшай. Сөнки йәйге пейзажда, мәҫәлән, бик күп сәскәләр, йәшел ағастар күп, йәшелгә төрлө төҫтәрҙе ҡушып һүрәтләргә тырышам. Мәҫәлән, зәңгәрҙе, һарыны, шула көрәнде һәм һороно ла ҡушырға мөмкин. Былай йәшел төҫтөң байлығы күрһәтелә. Роза, ә һин тәбиғәтте күҙәтергә йыш сығаһыңмы? Мин шулай пейзаждарҙы сығып йыш ҡына төшөрәм. Сөнки был мин уйлауымса бик кәрәкле. Күберәк тәбиғәтте күҙәтәһең. Анауҙағы ағас ҡыуаҡтарҙы нисегерәк һүрәтләйһең? Артҡы планда торған ағастарҙы беҙ тоноғораҡ һәм бәләкәсерәк итеп төшөрәбеҙ. Әгәр дә уларҙы ҙур итһәң һәм асығыраҡ төҫтәр менән яҙһаң, был дөрөҫ булмай. Әле мин күберәк йылы төҫтәрҙе алам. Сөнки көн беҙҙең бөгөн ҡояшлы. Ә күләгәләрҙә инде һалҡындарҙы ҡулланам. Йәшел төҫ йылы ла һалҡын да була. Мәҫәлән, йәшелгә һарыны ҡушһаң, ул йылы була. Әгәр дә инде зәңгәрҙе ҡушһаң, ул һалҡынға керә. Бында мин ябай төҫтәрҙе лә ҡулланам. Шулай уҡ бер-береһенә ҡушып, ҡатмарлылар да килеп сыға. Мәҫәлән, зәңгәргә һарыны ҡушырға тура килә. Унда инде ҡатмарлы төҫ килеп сыға, йәшел. Роза, әйт әле, ни эшләп тап ошо ерҙе рәсемгә һалырға булдың? Бындағы пейзаж миңә бик оҡшай. Бына ошо яҡында торған имән бик матур. Арттағы планда беҙ шыршыларҙы осратабыҙ. Улар аҫтында ҡыуаҡтар. Был күп планлы һүрәт була. Имән беренсе планда тора. Арттараҡ шыршылар. Һүрәт беҙҙең натурға оҡшаш килеп сыҡһын өсөн, беҙ күберәк уны ысын барлыҡта булған пейзаж менән сағыштырырға тейешбеҙ. Шуға беҙ күберәк натурға ҡарайбыҙ, сағыштырабыҙ. Улай һүрәт ысын барлыраҡ килеп сыға. Тәбиғәттә бөтә әйбер ҙә үҙгәреп тора. Шуға ла гел дә бер төрлө генә итеп ҡарап ҡына төшөрөп тә булмай. Шуның өсөн ҡайһы берҙә үҙеңә лә уйлап төшөрөргә кәрәк була инде. Мәҫәлән, болоттарҙы үҙең теләп ҡайҙа ҡуяһың килә, ҡайһы берҙә шулай да итергә тура килә. Роза, беләһеңме, миңә Семәргә ҡосаҡ-ҡосаҡ хаттар килә. Һүрәттәрҙең ниндәйе генә юҡ, ә иң күбе пейзаж. Йәш рәссамдарҙың пейзаждарында хатта йәнлек, ҡоштар да бар. Бәлки балалар уларҙы уйлап төшөргәндәрҙер. Ә күп балалар, улар бик ныҡ иғтибарлылар. Һәр бер йәнлеккә иғтибар итәләр. Шуға ла уларҙың иҫтәрендә ҡала. Һәм улар уйҙарынан алып төшөрәләр. Был бик яҡшы. Роза, әйт әле, һин күберәк ниндәй тәбиғәт күренешен төшөрөргә яратаһың? Күберәк миңә урманды һәм йылғаны төшөрөргә оҡшай. Урманда бик күп ҡыҙыҡлы әйберҙәр осратырға мөмкин. Ә йылғаны инде төшөргәндә, унда тәбиғәттә булған бөтә әйберҙәрҙе, йылғаның тирә-яғында булған әйберҙәрҙе сағылдыралар. Шулай итеп йылға барлыҡҡа килә беҙҙең ҡағыҙҙа. Сәхнә
Әхрәгә сығып пейзаж ядуы, күңеллелер ул. Рәхәтләнеп, янаһың да янаһың. Пейзажды оҙаҡлап төшөрөп булмай. Сөнки көн дә үҙгәрергә мөмкин. Һәм беренсе күргән тәьҫораттар, һинең хистәрең, улар бөтәһе лә сағылырға тейеш һинең һүрәтеңдә. Улар дөрөҫөрәк була. Симәкәй, әгәр ҙә бала ҡалала йәшәй икән, ул, әлбиттә, ҡала пейзажын төшөрә ала. Сөнки пейзаж бит ауылдыҡы һәм ҡаланыҡы була. Әгәр ҙә бала инде иғтибарлы, бар нәмәгә лә иғтибарын бүлеп тора икән, ул үҙенең уйынан да төшөрә ала. Ҡала тормошо ул, ҡала пейзажы була. Унда оло-оло йорттарҙы, машиналарҙы, шулай уҡ йөрөгән кешеләрҙе лә төшөрөргә мөмкин. Роза, пейзажын әҙерме әле? Ҡасан эшләп бөтәһең? Күп ҡалманы инде, саҡ ҡына әҙерәк. Бер нисә ерҙә төҙәтәһе бар. Айзилә көтөп зарыҡҡандыр инде. Ҡайта һалайым. Яра, Симәкәй, хуш, һау бул. Миңә лә инде ҡайтырға кәрәк хәҙер. Ямғыр яуырға йыйына. Хуш! Симәкәй. Симәкәй. Йә, сыҡ инде. Ниңә ярһалаһың? Ҡурҡтыңмы әллә, Айзилә? Нишләп ҡурҡам ти? Һинекәнде белдем мин. Ярай, үпкәләмә. Ана, ҡара, танышыбыҙ Роза Булатованың пейзажы. Розаны паркта тап иттем. Йәл, һин булманың. Анау бәпестәр ҙә күрҙе. Әйбит. Мин дә тик утырманым. Ана күпме һүрәт әҙерләнем. Бөтәһе лә пейзаж. Ҡайҙа? Шул арала үҙең төшөрҙөңмө? Эй, ошо сәмәкәйҙе бер һүҙҙән генә аңламай. Семәргә килгән һүрәттәрҙе әйтәм бит. Шулай тиң. Әйҙә, ҡарап баһалайыҡ. Семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Йәйге пейзаж. Нуриман районы немесләр ауылынан так. Динар Фәттахов эшләп ебәргән. Һүрәт ҡыуаш менән эшләнгән. Йәш рәссамдың һүрәтендә йәшел һәм зәңгәр төҫ өҫтөнлөк итә. 7 йәшлек Катяның һүрәте. Ә был көҙгө пейзаж. Өфө ҡыҙы Катя Хәмитованың һүрәте. Йәш рәссам пейзажды акварель менән эшләгән. Сағыу, янып торған буяуҙар ҡулланған. Миңә оҡшаны. Симәкәй, ҡара әле, ҡалай матур көҙгө пейзаж. Был рәсемдә пейзаж жанрына ҡарай. 11 йәшлек Илфар Рияновтың эше. Йәш рәссамдың һүрәте композицион яҡтан төҙөк, буяуҙары сағыу. Алтын көҙҙөң барлыҡ матурлығын бирергә тырышҡан Илфар. Ә был ҡала пейзажы. 8 йәшлек Рәсүл Ранғоловтың рәсеме. Йәш рәссамдың һүрәтендә ҡала тормошо сағылыш тапҡан. Йәнле ҡала тормошона ғына хас буяуҙар ҡулланған ул. Әлләлә! Композицион яҡтан төҙөк, матур рәсем эшләгән Рәсүл. Һүрәт акварель менән эшләнгән. Йәнсура егете Илшат Сәфәровтың рәсеме. Уға 12 йәш. Илшат һүрәтен бик үҙенсәлекле ысул менән төшөргән. Ҡарағыҙ әле, тәбиғәттең хозур матурлығын тәҙрә аша ҡарап һүрәтләгән. Рәсемдә беҙ ҡояшлы, яҙғы көндө күрәбеҙ. Быны рәсемдәге йәш үлән төҫөнөң күплегенән тәҙрә төбөндәге тәүге яҙғы сәскәләр аша күрһәтеүгә ирешкән Илшат. Симәкәй, ҡара әле, тағы ла көҙгө пейзаж. Нимә әйтерһең? Баймаҡ ҡалаһынан 11 йәшлек Әминә Теләүсина ебәргән. Һүрәт акварель менән эшләнгән. Йәш рәссам пейзажды көҙгә генә хас буяуҙар ҡулланып эшләгән. Ой, Зилә, ҡара әле, ҡалай сағыу пейзажы. Хәйбулланан 12 йәшлек Саша Щупловтың рәсеме. Акварель менән эшләнгән. Йәш рәссам һүрәтендә болотло, йонсоу көндө һүрәтләгән.
Шуға ла ул ағастарҙы йәшел төҫ менән генә түгел, ә Миләүшә төҫөн ҡулланып та эшләгән. Рәсемдә йонсоу көн һүрәтләнһә лә, буяуҙарҙы оҫта ҡулланғас, күҙ ҡамаштырғыс һүрәт килеп сыҡҡан. Иң сағы һүрәтте Илшат Сәфәров ебәргән. Былары Семәргә килгән һүрәттәр булды. Ә һинең рәсемең ҡайҙа? Бына Тәк. Айзиләнең пейзажы. Ағастарым шул тиклем ҙур! Һүрәтеңде таҙа, сағыу буяуҙар менән эшләгәнһең. һүрәттәрҙе баһаланыҡ. Пейзаж тураһында белдек. Йәш рәссам менән таныштык. Хәҙер ҡайтырға буламы? Туҡта, ашыҡма. Пейзаж тураһында һөйлә. Пейзаж ул һуңлы сәнғәттең бер жанры. Тәбиғәтте төшөрһәң, пейзаж була. Тағы ла ауыл һәм ҡала пейзажы була. Әҙерәк аңлағанһың былай. Хәҙер ҡайтһаң да була. Адресыбыҙҙы ғына әйтәм дә, беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Ғәфүри Рамон 1, Тамаш студияһы, Семәргә. Һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе ошо адрес буйынса ебәрергә онотмағыҙ. Хушығыҙ. Хушығыҙ!